Baki, asıl adı Mahmud Abdülbaki'dir. 1526-27'de İstanbul'da doğdu. Babası Fatih Camii müezzinlerinden Mehmed Efendi adında bir zat olup 1566 Haziran'ında hac yolculuğu sırasında vefat etmiştir. Babasının sesinin çirkince olduğu ve bu yüzden Baki'yi çekemeyenlerin ona, Burabzade, Kargazade, diyerek sataştıkları söylenir. Mahmud Abdülbaki'nin çocukluk yılları, babasının görevi dolayısıyla Fatih Camii çevresinde geçmiş olmalı. Kaynaklarda onun, saraç, kunduracı, çıraklığı yaptığı belirtiliyor. Yeni bir görüşe göre ise Baki'nin işi saraç çıraklığı değil, camilerde kandillerin yakılması ve bakımı hizmetini yapanlara verilen ad olan, serraclıktır. Yaratılışındaki okuma ve öğrenme arzusu onu medreseye yöneltti. Uzun zaman Karamanizade Mehmed Efendi'den okudu. Tahsilinin yani sıra şiirle de iyiden iyiye uğraşan Baki, zamanının edebi şöhretleriyle tanışıp onlara nazireler yazarak değer ve kabiliyetini göstermeye çalışıyordu. Zatının Beyazıt Camii avlusundaki remirci dükkanına sık sık giderek gazellerini onun tevkidine sunuyordu. Şiir söylemenin yanında eğitimini de sürdüren Baki, 1552'de öğretime açılan Süleymaniye Medresesi'nde Kadızade Şemseddin Ahmet Efendi'den ders almaya başladı. Bir taraftan bu derslere devam ederken öte taraftan da yapımı sürmekte olan Süleymaniye Külliyesi'nde bina emini sorumlusu olarak çalışıyordu. Hocası 1556 yılında Halep kadılığına atanınca o da birlikte gitti ve kadı yardımcılığı yaptı. Kadızade, 1560 yılında Halep kadılığından istifa ederek İstanbul'a dönerken Baki de onunla birlikte döndü. Zaman geçtikçe şairin İstanbul'daki çevresi genişliyordu. 1564 yılında günlük 25 akçe maaşla müderrislik fermanı çıkan Baki, padişahın himayesiyle medrese basamaklarını hızla tırmandı. Henüz 40 yaşını doldurmamış olan Baki, Kanuni'nin isteği üzerine o zamana kadar yazdığı şiirleri bir araya toplayarak divan tertip etti ve padişaha sundu. Kaynaklar padişahın şaire verdiği değeri gösteren şu sözünü nakleder: "Padişahlığımın en büyük mutluluklarından biri saltanat zamanında Baki gibi bir şairin yetişmiş olmasıdır." Kanuni devrinde el üstünde tutulan Baki'nin hayatı daha sonraki 3 hükümdar, yani 2. Selim, 3. Murat ve 3. Mehmet devirlerinde inişli çıkışlı bir seyir izledi. Rumeli kazaskerliğine getirilen Baki, bu görevi sadece 3 ay sürdü ve ardından emekli edildi. 3. Mehmet'in tahta çıkışı yeni bir ümit kaynağı oldu. Sultan, yaşlı şairin kasidelerini karşılıksız bırakmadı ve onu tekrar Rumeli kazaskerliğine atadı. Ancak şair bu görevde sadece 6-7 ay kalabildi. Bir yıl sonra Hoca Saadettin Efendi vefat ettiğinde şairin içinde son defa yanan umut ışığı, Şeyhülislamlı Asunullah Efendi'nin tayiniyle büsbütün söndü. Baki, 7 Nisan 1600 Cuma günü vefat etti. Cenaze namazı Fatih Camii'nde, o zamana kadar İstanbul'un az gördüğü bir kalabalığın katılımıyla kılındı. Edirne Kapısı dışında bir yere defnedilen şairin mezar taşına, Bağdatlı Hadi'nin sudizesi yazıldı. Baki Efendi gitti Ukba'ya 1008'de. Baki'nin edebi kişiliği. Onun adı ve eserleri Osmanlı sınırlarını aşmış, Azerbaycan, İran ve Hint saraylarına kadar ulaşmıştır. Baki, Osmanlı şiirinde klasik söyleyişin en büyük ustası olarak kabul edilir. Çok sağlam ve kusursuz bir söyleyişi vardır. Şiirlerinde mana ve aruz uyumu en üst düzeye ulaşmış, çağdaşlarında rastlanan imale ve zihaf gibi söyleyiş kusurları asgari seviyeye inmiştir. Baki, hem gazel hem kaside tarzında başarılı örnekler vermiştir. Hayatın zevk ve eğlenceleri, insanın bu dünyada gününü gün etmesi gerektiği gibi görüşler gazellerinin başlıca temasıdır. Deruni aşk, ıstırap duygusu ve manevi bahislere yahut derin bir tefekküre Baki'nin şiirinde nadiren rastlanır. Baki'nin üslubu da kendi şu ve nükteci karakterini yansıtır. Şeyhülislamlığına ramak kalmış olduğu halde hemen her şairin divanında yer alan tevhid, münacat, naat gibi dini ve tasavvufi içerikli türlere iltifat etmemiştir. Öyle anlaşılıyor ki Baki, şiirini dünyevi arzularını ifade ve isteklerini temin etmek yolunda kullanmıştır. Baki'nin eserleri. 1. Baki Divanı, yukarıda onun, divanını henüz 40 yaşlarında iken Kanuni Sultan Süleyman'ın isteğiyle tertip ettiğini belirtmiştik. Bu tertipten sonra yaklaşık 35 sene daha yaşamış ve birçok yeni şiir yazmıştır. Bu yeni şiirlerin ilavesiyle değişik tarihlerde divanın yeni tertipleri yapılmıştır. Bu yüzden divan nüshaları arasında hacim bakımından büyük farklar mevcuttur. Günümüze ulaşan 100'den fazla nüshası Baki Divanı'nın ne kadar çok okunduğunun göstergesidir. 2. Fezailül Cihad, Muhyiddin Ahmet bin İbrahim'e ait, kısa adı Meşariul Eşvak olan ve cihadın faziletlerinden bahseden Arapça eserin tercümesidir.
3. Fezail-i Mekke, şair, Mekke kadılığı esnasında Sokullu'nun emriyle Arapçadan tercüme ettiği bu eserini İstanbul'a döndüğünde 3. Murat'a sunmuştur. 4. Mealimül, yakın Fisireti Seyyidil, Mürselîn, Şehabettin Ahmet bin Hatib el-Kastallani'nin Mevahibü, Ledünniye isimli meşhur siyerinin tercümesidir. Nüshalarının fazlalığından, çok beğenildiği anlaşılan eserin İstanbul'da yapılmış eski harfli baskıları mevcuttur. Baki'nin bir gazeli, Huyumda gönül damen, idildare sarıldı. Hacı gibi kim kabede estare sarıldı. Arz ettim ananame ile luluhi eskim. Can riştesi mektup, idürer bare sarıldı. Zahım vurdu veli yerelerim sarmadı ol yar. Ayar işidüp ta demeye yere sarıldı. Göklerde gören gece sanur kehkeşandur. Ahum bütüne günbet, idevvare sarıldı. Baki görüp ol pireheni yere sarılmış. Sandım ki semen kalp, ise fidare sarıldı. Video umarım faydalı olmuştur. Abone olup destekleyebilir ve bizi bu tarz videoların devamı için